Tabuk Chini Baskanga contestant number 1 Bono Chini judges so tabuk question sangnai a question and answer rithanino shaimanai bobus capital. Hello. Okay, contestant number 1. Are you ready for the question? So the question is Rignai tak fro Yakung by fan mana bangai kaisa mana use money abotamo. Ambai belaki. Thank you. Bela na hambai contestant number 1 tabu kanai contestant number 2 Kisha abu hanani bagai. Can we have some music please? Chini musical team na koi nai orchestra song no muthana ni bagai chini judges chini contestant no question sungai tabuk. Contestant number 2, nin question number Rignino Kaplan Klaina Bagi, Eba Ke Kosoria, Klaina Bagi, Kaisha money, using money, Amotamo. Hambai ma'am, ano question shumba bagay, funga hamja tono, o question ni answer ka khandai, hambai. Hambai. Balai na hambai contestant number 2 tabuk contestant number 3 na koi nai dan kisha dan shabas kau fan ni bagai contestant number 3. And ladies and gentlemen, chini o Tring eba silver jubilee eba chini Miss Rignai sponsor khaizaka Kali Mata Jewelers Mono Ghat Long Tri Valley tai hamari stores tai Bapi De stores Koila Shahar. Contestant number 3. Contestant number 3, Nini question ke Resami Tamonohan. Hambai judges no ano o question sumba ni bagay, jauh no funga ham, ani o question ni answer ka, retag zat nai. Balai na hambai contestant number 3. Hello. Contestant number 4. Nini question ka Shuri tamono hin. Hambai sir, ano question ani mo question ni answer. Kasi ni korang sa test. Pero kono dita no dera pro kanya bagi siapa orang. Hambai. Ambai. Balai na hambai contestant number 4 tabo koi nai contestant number 5 no agogi final ni bagai tai chini contestant rono koi nai kisha mic no buku ganawa to nai kok chana ni bagai. Shari kaham. Shari kaham ma'am. Main question ke Hanpui Tamo. Sorry, bujiya ko ma'am. Hanpui Tamo. Hanpui. Sorry ma'am, ang
asu bujili ang riang bagay. Like actually easy question na issue na. Rishata monohim. 학사하 맴 아수 나타토 게 안어 구쇼 충분히 봐 예. 예. 헐가함 저더나 어풍가함 저더나 리상 하불롱이 나이 통통케 판마니. 학사하 Tambay. Kaksangha, contestant number 5. Tabo ko ni contestant number 6 no, ako gi final ni bagay. Tapi ni question no yasa na bagay. Contestant number 6. Contestant no koi nai no rakha mic no kisha bukhu gana wo to bui kok shane ni bagay. Tamni hike khorang kisha no ni kong phai tongo. Kisha microphone bas tango thanga ke no ni khorang no tebu khana nai. Contestant number 6. Nini question ke Rita Fro uklok phashing panmanna bagay bubo haimani no to use kai. Ambay mem ana question 충분히 bagay. 저더나 너 풍가함. 어머니 안사룬 가 서봉. ambay mem. Thank you. Belai na hambay contestant number 6 tabo ko ni contestant number 7 chini kasaro khurui jo sung direct next contestant ni bakak thanglai nai contestant number 8 Hello, contestant number 8. Hi sir. Ini question ka Turi tamonohin. 학사하 sir ano po knato mo question temani ba ye. And 저더나 풍가함. 예 둘이 hingang 좀 담디 떡구워 부동 바하이 가린 바 예 장하 기좀 아무나 둘이 요 학사하 Ambay. Belai na hambay contestant number 8 tabo ko ni contestant number 9 no isa basta ako gi final ni bagay Nini question ke Rikote tamonohim. ambay mem no bagay. 저더나 너 an answer. 공립 탈당하니 예 와서 Belai na hambay chini contestant number 9 no tabo ko ni chini contestant number 10 no kisa ako gi final ni bagay contestant number 10 tai besha chini contestant no koi nai norok microphone no kisa bukhu gan abo to bui kok shana ni bagay no ni khorang kisa khnayang tokha contestant rok no koi nai microphone no kisa bukhu gan abo tlangi kok shana ni bagay koi nai contestant rok no Contestant number 10. Nini question hinke Rita na bagay bubo haimani khunui roknang. ambay maro mem no ano okuchen khaimani bagay kay oro khaiman na khaja jotana ko ambay maro ani kucheni answer ongkha sorry ma'am tewisa Rit nai tak na bagay bumtui hai manui khunui roknang. Tamo mani na Rita na bagay. kutung nang gote riwa sa joto nang bayu asun ambay Belai na hambay chini contestant number 10 no chini kasaro tabo contestant number 11 krei so chung chini next contestant ring nai contestant number 12
Hello, contestant number 12. Nini question ka sorok tamo no hin. 서로다나 서로 Sorok. 함바이살 어쿠이션 승만 바그이 타이저 더너너 풍가함 어쿠이션의 안사른카 증 리닥프루 기억리는 바그이 서럭너 마옥사우 함바이살 Hambai. Belai belai na hambai contestant number 12. Tabuk chini contestant number 13 no koi nai bas kamu final ni bagai. Contestant number 13. Sharika ha 저희가 하면 nin question ka phan pui tamo Bele-bele hamra ma'am, ano ko shinshuma bagay? Shari ka hamja dana na, ani tini ne answer ka amuhay. Pampayong ka, jungje ritak payoy, je kutong bara tong mana pampayin na. Pambay ma'am. Hambai Belai belai na hambai contestant number 13. Tabuk koi nai contestant number 14 no bas kamu final ni bagai. Contestant number 14. Contestant number 14 Pungaha Nini question hinke Bengi Bakharuk Tam nohin Bengi, Question buji khada bengi enggak? Aku mau kan mani na hinu. Pambay. Thank you Belai belai na hambai contestant number 14. Tabuk koi nai contestant number 15 no. Abu bi final ni bagai. Contestant number 15. Hello, contestant number 15. Nini question ka ganti tamo no hin. Ambaisar ano operation sigma bagay. Kejo tono na pungkaham. Ganti hingke jeng totarawa kan mani na hinu. Hambai. Ambay. Belai belai na hambai contestant number 14. Tabuk koi nai contestant number 15 no bas kamu agar final ni bagai. Tai Kokborok Song Silver Jubille by Tring Festival sponsor Khaizakha Kali Mata Jewelers Monogar Tai हमारे स्टोर tai Bapi Tea Store Hello Contestant number 16 Nin question ka Bangkok Tamo nohin Bangko hingga ya aku kantornya na hinu Bangko. Hambai Belai belai na hambai contestant number 16 Tabu koi nai contestant number 17 no bas kamu final ni bagai contestant number 17 Akan sekala saja Kunjak kunjak ibadah Sekitar me khakang tong Kunjak lima sing batai saja Silo to bisi mer Pungaha Kaham ma'am. Nini question hinke Baju tam nohin Pambay ma'am, ano operation kemani bagay? Kejo tono na pungkaham. Ani operation niya answer ka. Yak to ko kamo no hinu. Pambay. Thank you Belai belai na hambai contestant number 17 Tabu koi nai chini contestant number 18 no bas kamu final ni bagai
rukuja erai rori kato khaja yakong hajalai nanga yago bamajun tija sima sadna logi rekhaja masing seari lobja. Hello, contestant number 18. Hello, sir. Dini question nengka surang tamo. Surang. Hambai sir, o question supabagai. Tejo tono no, hor kaha. Surang kha, gurirok khajua bermani. Hambai sir. Bela na hambai chini contestant number 18 no. Tabuk chini contestant number 19. Bono koi nai bas kamu final ni bagai contestant number 19. Tai norong nogi mang khana chini screen no chini sponsors ni advertisement Kalimata Jewelers Modu Ghat. Contestant number 19, nini question ka khutruk tamana hu. बुझलिया Khutruk. खुदरो हम भाई मैं मानो क्वेश्चन खाएंगे मगर खुदरो कौन खा जे चुंग तबो जे चीनी को बाइंग का खुदरो न हिंजा को चुंग काशिलेंग हिनो माबनो पेनो रोकता मोहेंगा मोसाई मेया जे चिन जिब्रा को बाई चुंग मोना काशिलेंग हिनो Ako ba tamo khai? Amo बाई चुंग माइरो काई मानो खुदरो बिशिंगो दासोंगोय हेंका मुई कथुलो को चुंग काई मानो खुदरो बिशिंगो दागोय खुदरुक दा मैम Khutruk no. खुदरुक माने ग्राम Hambai. थैंक यू मैम Bela na hambai chini contestant number 19 no. Pari chini tayo ekcha. Paul Baksa chini jodoh contestant number bagai. Ya pukul mana? Come on everyone.